¿Pero qué demonios hacen dos tipos tan duros como Lee Marvin y Clint Eastwood en esta película? Esa es la primera pregunta que se te viene a la cabeza cuando ves este western. Y la respuesta es muy sencilla. Nos encontramos ante un western musical, una epopeya estridente, excéntrica y divertida con dos actores de la vieja escuela. La historia nos traslada a un asentamiento de buscadores de oro, uno de los muchos que surgieron durante la fiebre del oro, en el que dos hombres muy diferentes se asocian y se convierten en amigos inseparables. Por un lado tenemos a Socio, que es un granjero honrado, y por otro lado tenemos a Ben, que es un salvaje que no viene de ningún sitio en particular. Y cuando un mormón subasta a una de sus esposas y Ben la compra, las cosas se complican cuando Socio se enamora de Elizabeth. La película es una comedia en la que se profundiza en la realidad y los pensamientos de aquellos buscadores de oro que intentaban crear su propio mundo ideal. Una historia de una sociedad más bien machista y algo puritana, que no está de acuerdo en la existencia de un modelo único de sociedad. En esta pequeña ciudad todos son buscavidas y las leyes se van haciendo según se necesitan. No está mal vista la poligamia y las peleas pueden servir para arreglar diferencias. Entre los habitantes de este singular poblado tenemos a Clint Eastwood, interpretando con total credibilidad a un joven pacífico saliendo de su registro habitual al que nos tenía acostumbrado. Un personaje que contrasta con el de Lee Marvin, su compañero de fatigas. Un borracho, centro de todas las juergas, que consigue cantar una de las baladas más populares de la historia del cine. Y ya cierra este trío la bella Elizabeth, amada por los dos, que pondrá a prueba la amistad de ambos. Una historia acompañada en cada momento, en cada situación clave por una canción que desarrolla la trama más si aún cabe. Melodías que acompañan la vida cotidiana de la ciudad, la llegada de una diligencia secuestrada, la llegada de la religión, que ve en este lugar una nueva Sodoma y Gomorra, o el trabajo de Ben y Socio, creando túneles bajo la ciudad para recoger oro. Y así hasta llegar al tema más conocido que interpreta Ben cuando decide marcharse de aquella pequeña ciudad que ya no es el paraíso que él había conocido. Se va como la estrella errante que busca un nuevo lugar lejos del progreso y la civilización. La leyenda de la ciudad sin nombre es una historia en la que tiene lugar sentimientos tan dispares como el amor, la soledad, la amistad y sobre todo la libertad. Una historia que evoluciona según va creciendo ese pequeño asentamiento que como nombre tenía ninguno. Considero que es una película muy divertida, pero a la vez con un fondo que te hace reflexionar. Un clásico del western y del cine en general al que volver a ver una y mil veces.